noz tremenet e oan diunet hag em richen e oa ledet ur bout reptilian. Hag e oa daou alien o techel mort varnon. Ya, tu doukez. Hag emañ o vont da gontadur ar pep digre du sa. Degemer mat d'an 12.000 pumpkan tregont vet followers o paouezen em gaout ganeom. Neuze, ur vech karzet kuit an daou alien an deud a ben da laha ar bout reptilian gant va daouarn. Me gav din an spiet. Micro, caméra ou ezan ket c'hoaz met ar sentiment meus ne ket assuret ken va zurentez. Gweltiam ki mi a di. Allez, ken o de c'hol, a koumandanti damjaden. Reptilian et zo en omzouez. Mais ne meus ket lavaret e oa ur bout reptilian diouzor aoutrou. Dres ar pez o peus roed a intenti de followerien. O chela war c'hanon e war? Diez din chome bober pe bon kichen a kichen. Rean a doa ben ar fin. Spiet oan me gant varchen voiturer. Assemblez gant 12.000 denal. Eus va followers eo zo kaouz? Me ne ket an me bet ar me mestra. Non ket met din dan o belli. Ah, nor ket? Son tout d'arit? Petazo c'hoaz. Nerchou a bep seurt zo erbed, a gustum toular an om. A bremañ e zantan an ezo. Tout les d'or, aoutrou? Non, chaluzé a e, hein? Ne zantit ket. Reptilianet, n'in ket vit sant tout tra. Mais tiboel e pen a ben a pez a gantit ne zantan tra, pegur neus trabe da zantout. Ah, kompren a ran bremañ. Un tout le trap eo, evit skrap a ran om. Mais on fait une margot truedor da zodes. Moarvad eo ar stori divez a tout e maor o reseo eus va fers. Hey, degemer mat d'an 300.000 vet followers o paouezen em gaout ganeom. Ar stori divez a tout, a raog ar skrapad eg vraz. Mais rue peus la ket o anno vit ken oetur igenin. Re-rion da kredi in pen o humen. Padal ar boudouze a kontrol ar c'hanom. Evit mestronia betek an roanto. An eus ket daon razor aoutrou. Grit kokou d'an followers aoutrou pen reptilian.